Kiambo tekieno kwa ina onso na nkango wa Kongo diantotela. Mono wa mwaneno, mono wa nleikeno, mono wa nkundeno, mono wa ntekoloeno, madi ya masamba manga sengenena. Imono kikilondo ayo, ya isa tumbulu ila munandinga ya kikongo. Kiako kiangani, kina mvuidi mbuta, kiako mbuta, iwawo kikilu, mono zolanga toma fofela. Aweyo yeno kokolo, na kiambote. Mono kwa kukikilu muna ngemba ya mfumu tuna kikilu mavimpi mono ikanda dia onto idina vungizi didia kampasi voto amoke na mulumbu kia unu unu diambu nkwiza moke na diao dita didio vontwa diambu ngisi didiao dita didivo o vimpi wanito vimpi wanito kanti muna vimpi wanito ekimbevu tuvovela kina kitadidivo kimbevu kia sukadi. Muna nito ya eto wanto onzambi mungu wakatula sukadi mpe inaka kamomokati ya onto no ifite kalanga yetezo kiandi sukadi muna nito wa muntu ifite kala muna tezo kia nkama mosi ye makumole nkama mosi ye makumole masukadi mamomo mafite kala kikilu munanitu ya muntu vo munanti ya ntalo yoyo ya nkama mosi ye makumole yimbi vompe yimente yantikidio manta kala vo nkama mosi yiluti di nkama mosi ye makumole kwa kuna mpe mbi yigielo kwa kuna wa umaladi masukadi mayantikidio wao maladi momo masukadi mpila zizole mekadilanga maladi momo masukadi ankaka gutuka be gutuka nga mau ankaka munamputu ibokelelo angavo diabeti 1 e diabeti 2 munamputu munaki falansa tulenda vovelavo diabeti 1 e diabeti 2 munaki falansa yuwa unatufite vovela idina vo maladi momo masukadi mpila zole mekadilanga momo bokelele vo maladi masukadi mantete ovo mamosi mana menavo muntu outukidi mau muna waka utukidi batadidi vo ndioyo sukadi ka utukidi yao ovo waka yantikidi okola unavo munantela ya fioti mvula mosi mvula zole mvula zitatu bamwene kala vo ndioyo sukadi kikilu ya inge na ya unanitu yina wao outukidi yao kanti emaladi masukadi mana babokelele vo manzole omamana ke umuntu ke gutukanga mauko kanti muna ndilu zetu munalle kwa yetu tukwenda dienge muna elle kwa tukwenda nuenge vo kuze kikilu sola elle kwa kia dia kwelle kwa kia nuako omwamuna kikilu imwamuna tubakilanga ogielo kwa kuna yidina vo ngizi dimpasivo ya mokene kimbevo kyokyo kade kimbevo kyokyo kikalanga kikilu kimbevo kimosi kia mbisungula kikilu kwa kitata kwa kitata kikilu vo kimbevo kyokyo unakiao kize kikilu vonda ngolo za kiyakala ngolo za kiyakala kikilu mana zimana nga munakuma kia kimunakuma kia kimbevo kyokyo kia sukadi idina vo mase mankaka mayakala mankaka mikalanga vo mwene vo yaine lumbu vo keba seketa mona ekiyakala kikita toma saladi yakako kikita sadiladi yako unakisadilangako ankaka ntinu bekwendanga munasumba enlongo kele kudifimpisako yani wele sume enlongo minamikumvana engolo monavo wake nome nkumbwa ntete misadidi nkumbwa nzole misadidi kanchoko mona kuiza kunkumbwa ntatu ke misaladi yakako diamu dianki ntangu zankaka kimbevu kia sukadi kala unakiao munankati kwako kanti kuzeo kovo mono kimbevo kia sukadi sengina kiao idinavo akipapa
lufete tomatalanga kikilu lufete zayanga enitu zeno wezi sadilanga awe utamwene wo vomona kakavo oku kulu kwa ntato koko se keba dinako ku lundoloka nkovu langina ya kukadi yentinu swaloko mpasivo wenda sumbe longo munampila nge mmosi wayantikanga kudinuina taunza kaka ke mabibi kwani masalo ko kanti kimbevu kala kya suka diuna kya una nkati kwako ikuwa kutavanga vo ukulu kwa ntatu kwa kumavu sentengu idina vo kwendi mpentete kunlongo myakisintiko kunlongo myakindombe ko kwendi ntete mpe kwa kunako vomona kakavo ukulu kwa ntatu sentengu kwinina wenda kuna lupitalu wenda fimpi santete wazayavo esukadi ame munitu weyinina ya manta ina ovo ya kuluka ina keilentsa kala ya manta ko kelentsa kala mpi ya kuluka ko ifite kala kikilu muna mpila kikilu ya uifuanukini ifite kala muna mpila ya uifuanukini vo nkama mosi ye makumole yi vava na kikilu fete kadila omunsiuka yimwa musiuka kikilu kwa didi leko ko ivava na kikilu tomatadilwanga esuka di munanitwa muntu vomwenevo ndidi kala lekwa kya suka di ndidi lenda manta ntaunza nkakavo nkama mosi ye makumole zole ye tatu ye ya ye tanu ilenda manta kanti vokwa didi lekwa ko ifite kala kikilu munantalo ya inavo nkama mosi ye makumole ye zole yidina vo yeno akipapa kwa yeno kikilu akipapa kikilu ngitato ma vovela ekimbevo ka kitugiela ngakyo yeto aonso novo yonkento lenda kyo giela oyakala mpelenda kyo giela kanti kuna kwa nkento mpilankaka ya kimbevo kyo ki kuizilanga ye mambo mani munanitwa nkento kanti munanitwa kiyakala kikiluvo kimbevo kyo kikotele munanitwa yakala yitoma songe sanga yitoma kwenda ngakikulu kuna kulu kwa ntatu kukwenda gyoye sanga kulu kwa ntatu vo ke kulenda dia kasala ko ke kulenda dia katela mako ke kulenda dia kamambuko lutoma fimpa ngangatu vo ikimbevo kwa nikala kyo unakiao idina vo mwene vo kala vo ntengu kala utamwena wenda kuna lupitalo wenda kudifimpisa wenda kudifimpisa iwawo eno utele sakuba ngwila kakawe wenda kudifimpisa mpasivo wazaya ovimpi wanitwaku weiwinina vomwenevo sukadi maladi masukadi bambakili mao ufete landa kikilu ensiku yandi ongukike kuvana kadi oyeto maya kala mayingi mayeto andombe monanga vovo kwa kuno yantikili kaka ntengo yanivo wele kudi sumbile longo kwa kuna utakwenda kudi tuka kake longo kuzaidi myokimbevo ku imiami nampe milendi kuvonda mpe nge muntu utamona mpe fuidi ntangu zanka kampe mele kuva vila diaka ekimbevo kyankaka diaka kina kukele kyao munituko ekimbevo kyo wao ikikwizilanga kwa yenu akitata wao kwa yetu akimama ekimbevo kya sukadi kikwizilanga mpe ye mambo mani munanitu kwa kitata ikwizilanga vo otata keta lenda diaka mambo kukanti ekimbevo kyo kwa yetu akento ndonga yetu akento kikwizilanga vo kimente se kutudiaka emambo mababa tafimfita onkento vo yanivo tanguza onso baba to akaka ifimfita kwa kivava tanguza nkakampe ikimbevo kwa nyekyoke kya sukadi idinavo ngizi dimpasivo yavovesa kwa nkango onso novo omwene kakavo ovava kikilu kewowo komone yakelenge ensato zozo za papa sezingi mono kewako yakelenge wenda kudifimpisa mpasi wazaya ovo mono kimbevo kya sukadi kala sengina kyao ovo
kimbevo kyankaka ilinavo ekyaki imoko ngizidi kyao mulumbu kya uno mpasivo ya mokena kyao kwa nkango ameontono wa Kongo diantotele kimbevo kyaki kikisola ngantelako wakala ndumba wakala toko wakala se wakala ngudi wakala boba wakala vunani ekimbevo kyokyo muntu kilenda baka kwani umuntu aontono sungula kutu voku solanga madi yako voku solanga mpe elle kwa yanwa kwe malavu momulunwango yeno lunwango malavu lula mekalanga kanti kunancha lulo koko sukadi ya yingi mpe mekalanga malavu dinavo tusolanga elle kwa yadia tusolanga mpe elle kwa ya nwa ingeta kadi omaladi masuka di manzole tulendi kwetu ovo vangavo munasolo edia kwetu munasola elle kwa tunuanga tulenda kwetu kudivengo mona muna maladi momo muna kimbevo kyokyo kimbevo tulenda kudivengo mona kanti emomo mebokelelwa ngavo mana mantete maladi masuka di mana mantete mamana ketuna tulendi kudivengo mone na moko kadi ngatu vo mukanda diaku ikimbevo kitoma gielo kwa munakanda diako nkatuvo uhutu kidima ukaka kanti kwa yeto mpya kento tutoma mobakilanga mpe kimbevo kya suka di kyanzole muna vonkento vumu kena ndonga ya kento yigielanga umaladi momo asukadi kanti votomene molandi la kikilo tomene landi la uno onguki ke kuvovesela uno fete nuine longo sasuka kwa nimesasuka kanti voku tomene lande nsiku myangukiko ekimbevo kyokyo sala kisalanga ivavana kento ya yingi mebakilanga bebakilanga ekimbevo kyokyo kyasuka didinavo winsa munkele wao kwa ina ontono mpasivo twamokena yazibule ezayi wandonga wantu banaka bazayi dingiko wei kimbevo kyokyo kikwizilanga munazingu yaito wantu yenkya nkovole lundoloka ye wei menate ovo we nkya sintu tufete mona munanitu mpasi foto avovavo ovavavo ngunga ya budise ngunga munantumie tofo ovava kita mona kya kubika ngenda kudihukisa ngenda kudifimpisa mpasi vo yazaya keti kimbevo kyokyo kyao kudinavo lutomasala lumbu kyambote kwa ina ontono nzambi kakala yeno yema kandameno maontono yoyo ngele yoyo